Liebe Bewohner. Es ist Samstag, der 12. Dezember 2020, 13.46 Uhr, hier auf Starlink. Heute gibt es eigentlich keine erwähnenswerte Neuigkeiten, deshalb nur etwas zur Jahreszeit. An verschneiten Tagen wie heute friere ich immer bis auf die Knochen. Aber zum Glück wärmen all die perfekten kleinen Schneeflocken mir mit ihrem Tanz das Herz. Manchmal fange ich sie ganz vorsichtig mit dem Kescher, um mir sie genauer anzusehen. Ach richtig. Wer die App für die Bastelanleitungen hat, sollte eine Anleitung für einen Schneeflockentürschmuck haben. Oh jo. Jo, an domat häerzlech wëllkomm zu Animal Crossing, mol enker als Video, sou wéi lescht Woch mam Ben. Mir maachen haut genau dat nämmlecht, nämlech mat de Käferen. Also de Ben huet lescht Woch de leschte Fësch, deen ze fänke war, gefaang an huet deen da presentéiert, plus dat wat een dann den Dag drop kritt. Ech denken Et ass evident, dass dat Goldangel ass. A mir maachen dat nämlech mat engem Käfer, dee mer ab elo fänke kënnen, säit dem 11 Dezember. An Dir gesitt, et schneit. Ech gi gläich an d'Post. Mir maachen haut och eis Dailies. Kuckt de Buedem an. Herrlech! Et passt perfekt. Et ass wonnerschéi ginn an ech sinn déck zefridden domadder. Also elo hu mer e schéine Wanter mat deene Flächen hei. En plus, jo. Ech klären eich haut och op wat et alles gëtt. Déi Schnéiflock ass och super nice. Eis Haus wäerte mer och deementspriechend upassen. Dat ass nach e bëssen am Hierschtstil. An hei de ganze Gaart veränneren ech fir mech selwer nach. Ech komme gläich zum Update, well et gëtt sou einiges an et, oh do ass nach eppes vum Tom. Jo dat huet eppes mat der. Mam Museum ze dinn. An d'Feuerlibellen. Sou, do hu mer schonn eng Schnéiflocke. Déi ass elo verschwonnen. Ok, dat leeft d'nämmlecht of wéi dat scho vun de Blieder kennt am Hierscht a am Fréijoer d'Sakurabléien. Et ginn elo och Beem, déi mat Chrëschtliichter beschmückt sinn. Doraus kënne mer esou Chrëschtdagsschmuck kréien. Domat kënne mer och craften. An et leie elo och iwwerall Schnéibäll um Bueden. An déi brauche mer elo. Déi musse mer elo sichen, well dodropper sëtzen och déi Mistkäferen, nämlech déi lescht, déi eis an eiser vun der Faunapedia feelen, wat d'Insekten ugeet. Genau hei sëtzt en. An mat deene Schnéibulle kann een nach eppes anescht man, nämlech Schnéimännecher bauen. Do kënnt dann normalerweis de Schnéibill dobäi raus, wann een et gutt mécht. An dee wëlle mer och hunn, well ech denken, dee mécht och gäil Miwwelen. Jo, soss man mer halt wéi gesot eis Dailies, schwätze mat de Bewunner elo net direkt. Ech probéiere lo mol endlech de Käfer ze fänken, dorëms geet et halt haut Haaptsaach. Mee natierlech och Spillsaachen beim Tom Nook kafen an des weiteren. Ech hunn gëschter d'Spill extra net opgemat fir dass mer haut alles matkruten, och wat d'Melinda seet, well wéi gesot Schnéi läit säit gëschter an bis de 24 sinn déi eenzel Schnéiflacken ze sammelen an och Chrëschtdags-Items déi mer elo wäerten demnächst ëmmer an ëmmer erëm farmen. De Schnéi selwer bleift awer bis de Februar, dat heescht de Mistkäfer leeft lo net direkt fort, mee wéi gesot haut, wann een korrekt gespillt huet ouni ze time travel, kann een haut oder säit gëschter dee leschte Käfer dann och fänken. De ganze Dag ass en do, mir mussen halt wéi gesot just eng Schnéibull fannen an dann ass do d'Chance dass deen do dropper spawnt. Ähm, jo, wéi gesot, de Video dauert zwee Deeg, dat heescht, wann mer haut de Käfer gefaangen hunn, weisen ech Äerch muer, wat een dofir kritt. Dir kënnt Iech et wahrscheinlech schonn denken. An, jo, da weisen ech Iech och meng Stad bei Nuecht, denker. Elo hu mer jo am Dag, dat wollt ech onbedéngt sou hunn. An dann muer, respektiv fir Äerch no engem klenge Cut, gesitt der dann meng Stad och am Owend, wou dann d'Beem och e puer Luuten hunn an sou. Also wierklech schéin. Ok, deen hunn ech lo net gefaangen. Zweemol däerf een dropschloen, dono, wann een d'Hitbox getraff huet, verschwannen se. Ech sinn awer gespaant wou d'Schnéibulle sinn, well mir hu relativ vill Beem hei. Villäicht ass et relativ schwiereg fir Schnéibäll ze spawnen. Ech kann äech och absolut net verroden oder iwwerhaapt mol soen, wat déi eenzel. Bedéngungen sinn, dass e Schnéiball spawnt. Ech denken, esou vill Blummen um Wee ze hunn, ass et definitiv net. Déi musse mer all enker entsuergen. Maan ech alles privat fir mech enker. Mee ee klenge Schnéiball wäert jo wuel optauchen. Och ouni dass mer hei gepflegt hunn. Soss muss ech hei och d'Onkraut wechhuelen. An da wäert jo wahrscheinlech och e Mistkäfer drop sëtzen. Stéimecher ze baue gëtt allerdéngs e bëssen, jo, speziell an dësem Animal Crossing, well ech weess net, spawnen déi nëmmen op der éischter Ebene? Dat kéint eventuell sinn. Dann ass et gutt, dass mer nach en Naturgebitt op där Ebene hunn, nämlech ganz beim Anker do. Do ass nach villes Natur, do sinn zwar och vill Blummen. Ähm, mä bon. Nodeems ech hei puer Blumme fräigeraumt hunn, sinn direkt zwee Schnéibäll hei gespawnt. Dat ass zimmlech cool. Dann maan ech hei mol e Spawn-Beräich an huelen néierens soss Blumme wech, well dann kënne mer och de Schnéimann bauen. Nämlech kënne mer de Schnéiwill bauen a wann dee gutt gebaut ass, kréie mer vun him déi Rezepter, déi mer brauchen, fir d'Schnéiflacken ze verwenden. Ech gesinn, elo ass keen Dangbiedel hei drobber. Dat heescht, ech ginn schnell an de Musée. Ginn dat Gemüsegemälde of? Oh Gott, ech hu geduecht et wär en einsam Gemälde. Äh, sinn ech domm? Ech kucke mol schnell. Ech mengen d'Gemüsegemälde hunn ech schonn, dat heescht theoretesch steet dat dann och rëm fräi fir ee vun äech. Dat ass definitiv eng echt. Mee ech mengen d'Gemüsebilder hat ech mer schonn eng Kéier gegënnt. War der Meenung ech kréien en einsam Gemälde. Ech, keng Ahnung, war schwiereg, war während der Aarbechtszäit, war e bëssen stresseg. Sou, äh, ja en labert, et gesäit sou aus wéi wann ech näischt hätt. Ja ok, dann ass dat Gemälde fir ee vun äerch. Also ween dee Video kuckt an e Gemüsegemälde sicht, et steet bei mir an der Stad, sot mer einfach Bescheed. Ech schécken iech dann respektiv per Post oder dir kommt et sichen. Sou. Hu mer da lo endlech d'Chance op de Mistkäfer? Wann net baue mer eise Schnéimann. Nee, et ass keen do. Ech kann déi Bäll och e bësse méi grouss man. Hä? Ah sou, et rennt een déi lo mam Fouss. Ok, jo dat ass jo nach méi ein. Oder waart mol. Nee, et rennt een déi mam Fouss. Ok, dat ass mega einfach gemat. Fréier huet ee déi misse rullen an da ass et mol virkomm, dass déi hei de Floss erof fält. Also elo muss ee richteg, sech richteg domm ustellen. Oder war mol, war mol. Nee, nee, ech kann déi och net gräifen. Also, jo, elo muss ee sech scho richteg domm ustellen, fir dass déi. Ah, wa se méi grouss ass, ok, da fänkt et u mat rullen. Dat ass déi Mechanik, déi ech iech grad wollt soen. Ähm, jo, dee Schnéimann huet natierlech och e puer äh, Uspréch. An ee vun deenen Uspréch ass deen, dass de Kierper 100 Prozent muss sinn an de Kapp 90 Prozent zu deenen 100 Prozent. Dann mengen ech ass se ganz okay. Also de Ball muss maximal grouss sinn an dee muss halt 10 Prozent méi kleng sinn wéi de Maximum et verréit, et wëll. Ech weess och net ob déi a Lächer fale kënnen, ech weess net wéi streng, mee ech weess mol wann ee Beem beréiert ginn se och futti, also passt e bëssen op mat deene Schnéibäll, dat ass net sou einfach. An fir dass de Käfer spawnt ginn ech och mol rëm an en Haus, well ech hätt deen nawell och ganz gäre lo fir ze fänken. Mee dir gesitt, also wann bei iech keng Schnéibäll spawnt, einfach puer Blummen entsuergen a schonn ass de Problem geléist. Ech wäert demnächst dann eng Plaz bauen, wou näischt steet, also einfach fräie Schnéi ass an do kënnen dann déi Dénger spawnen. Vläicht do wou ech mäi Chrëschtmaart wollt man, do war bis elo nach ëmmer meng Farmplaz och fir d'Champignonen an Dännenzapfen an alles. Äh, ech, jo, firwat schwätze ech eigentlech mat dir? Firwat schwätzen ech mat dir? Ech brauch nëmmen däin Museum fir d'Spawn-Zon ze veränneren. Da gi mer erëm kucken. De Käfer leeft sou ronderëm de Schnéiball, ass schwaarz, also da kennt een e relativ schnell. Ech weess awer net wéi. Nee, kee Gléck, nach ëmmer keen, kee Mistkäfer um Schnéiball. Awer ech hunn e krut. Also si verréckelen de Schnéiball och. Oho, ein Mistkäfer! Keine Sammlung ist komplett, wenn sie den vermisst. Hm, das bedeutet jetzt... Hoho! Ich habe jede einzelne Insektenart gefangen. Ja, domat hu mer déi Missioun vun haut halt gepackt. Mir hunn all Käfer a muer kréie mer d'Belounung dofir. Deen droe mer nach bei den Eugen. Kucken, ob deen nach eng Remarque dozou mécht. Jo, wéi gesot, ech denke mir maachen eng Kéier de Musée-Part, wa mer alles voll hunn. De Ben geet och a sengem Part net duerch de Fëschraum, well d'Meerestieren nach feelen. Wat et genau ze fänke gëtt, gouf et och an engem Video fir dëse Mount. Einfach de leschte Stream vum éischten Dezember kucken, oder zweeten Dezember wor et. Do gitt der alles gewuer, wat der fänke kënnt, fanne kënnt a wat och net méi méiglech ass. Sou, dann stifte mer dee Käfer an da baue mer nach e Schnéimann an da kucke mer mol, ob mer d'Proportioune richteg man an ween Rezept mer kréien. Da baue mer nach schnell eis Haus ëm, da gesi mer dat och muer an deem Wanterstil, wann ech dann an d'Bréifkëscht ginn, mer mäin Goldcacher sichen. Jo, d'Goldangel hunn ech net, well ech halt am Oktober e bësse beschäftegt war an net méi dozou koum, all Fësch ze fänken. Sou, hien gratuléiert eis och nach, dass mer all Kiffer hunn. Perfekt, dann ass eng Aufgab scho mol manner. Déi eenzeg Aufgab, déi eis elo nach erwaart, ech fänken déi Dangbeedel natierlech nach 3 mol, fir se als Statue dann beim Carlsen ofzeginn. Sou, elo baue mer eise Schnéimann. Kucken, dass deen eenegermoossen korrekt gëtt. Also d'Schnéibull selwer, den Kierper ass schon relativ grouss. Do muss man just oppassen, dass mer halt net mat dem klenge Ball an dee grousse rarennen. Ech giff soen, mir bleiwen hei schéin op brav op der Linn, och wa mer elo schiebe mussen, dass do näischt schif geet. An da maache mer deem e schéine Kapp, well dat gesäit no engem schéine Schnéimill aus. Do kann een natierlech och ganz klenger man a ganz verkrëppelt, de Kapp méi grouss wéi de Kierper an da gëtt e ganz traureg an depressiv. Ech weess net wéi d'Texter an dësem Animal Crossing sinn, mee fréier woren déi schonn och halt zimmlech gäilen Tubak. Do huet e sech dann ëmmer beschwéiert an wéi perfekt jiddereen ass an hien jo halt sou ausgesäit wéi en halt ausgesäit. Sou, dee Kapp ass nach relativ kleng. Ech weess och net wéi streng en ass. A wéi grouss, wéi schnell de Schnéiball grouss gëtt. Ech ginn lo mol e bësse méi no. Ja, kann een nach e bësse méi grouss man. Fir mech ass dat scho perfekt, mee de Schneebill ass ëmmer e bësse kriddeleg. Ech probéieren et einfach mol esou. Gesäit am Fong net schlecht aus. Ist mir eine Freude, dich zu sehen. Endlich treffen wir uns. Hab mich schon wie ein Schneekönig darauf gefreut. Besten Dank, dass du mich zum Leben erweckt hast. Ich bin Schneemill. Ich bleibe nicht für immer, also sehen wir zu, dass wir das Beste aus der verfügbaren Zeit machen. Ja, dee schmëlzt natierlech och elo iwwert d'Deeg rëm an et kann een halt rëm nei Schneemill bauen. Mee, besondere Anleitung, Schammel. Oh, mir kréien direkt den Eisstab! Aber heute ist mein Geburtstag und wir. Ah ok, a mir kréien eng Riesenschneeflocke, wahrscheinlech well en zimlech perfekt ass. Ech hu mech nach net informéiert wéi dat genau funktionéiert, ech weess dat lo nëmme vu fréieren Animal Crossingen an dass hien halt eis déi Schnéiflocken Rezepter gëtt. Mee ok, anscheinend hu mer eng Riesenschneeflocke krut an den Zauberstab. Oh cool, mir hien huet eis schon, oh deen Zauberstab ass mega gäil. Ech weess dass et och nach sou eng Äismauer gëtt, déi wär och zimmlech cool fir sou en Äiscafé ze man. Jo mol kucken wat mer alles kréien, mee esou funktionéiert dat ganzt am Wanter. Mir craften dat ganzt elo nach. Jo an da si mer fäerdeg fir den éischten Deel vun deem Video. Den zweeten Deel beschäftegt sech dann mat der Goldanleitung an wéi eis Stad dann owends ausgesäit. Ech Denken am Dag, oder hutt dir Chrëschtbeemecher gesi mat Liitecher? Ech mengen net. Kucke mer mol ob mer der muer fannen, well do kann een nach sou Chrëschtdagsschmuck rauskréien. Ah waart, ech muss fir d'éischt nach eng Sternschnuppe, en Sternschnuppensplitter aus der, aus eisem Lager huelen. Jo, an da kucke mer wéi, wat et mat deenen Dénger op sech huet. Déi Chrëschtdeesbeliichtungsbäll do halt, déi Bäll halt déi um Chrëschtdag hänken. Ech weess net ob déi e genauen Numm hunn. Chrëschtdagskugel oder sou, keng Chrëschtbeemcheschmuck. Sou, a mir bauen nach eist Haus ëm. Jo, hei hu mer nach e bëssen Halloween-Design. Dee Raum wëll ech och ganz ëmänneren, e bësse méi feierlech gestalten. Soubal et e Chrëschtbeemchen ze kafe gëtt, kafen ech mer deen an dann, jo, maache mer dat sou. Wou ass hei? Do. Ah, wonnerschéin. Herrlech. An den Zauberstab, dee kënne mer jo och an de Grapp huelen. Eis den ukucken. Ech ka mech natierlech de Moment nëmmen an Eeër verwandelen. Mee trotzdem, den Zauberstab gesäit mega schéin aus. Mega cool. Jo, KK maan ech och méi spéit, dofir ass och elo nach keng Zäit. Wann ech drun denken, wann net, dann halt net. Jo, fir de Rescht si mer haut duerch. Äh, ja, ech wëll nach mam Tom Nook schwätzen. Mir renovéieren nach eist Haus schnell. An da loossen ech iech goen. Muer, also lo no engem klenge Cut kënnt nach en ganz klengen Deel, wou der, wou mer d'Goldangel craft, äh, d'Goldkescher craften. An jo, dann si mer duerch. So, kucke mer eis nach schnell un, wéi mer eis Haus gestalten. Ähm, wat hu mer dann zur Auswahl? Ech denken, e bësse méi e festen Daach wär net schlecht. Ech giff souguer soen, feierlech rout, oder? An der kaler Wanterzäit. Oder gesäit dat mam, mat der Schnéiflack net sou gutt aus? Nee, ech denken, mat der Schnéiflack gesäit dat dann e bësse weird aus. Ech géif esou eppes huelen, esou e stengeschen Daach. Genau. Bei der Fassad géif ech sou Fachwerkhaus-Style huelen. Ech weess awer net, wéi eng Faarf. Am Fong war déi do schonn net schlecht. Obwuel. Äh, nee, dat gesäit mer ze vill waasserméisseg aus. Ech denken déi do ass ganz gutt fir sou Wanter. Bei der Dier do huele mer dann eppes méi bloelzeches, awer och villäicht lo net allze modern, awer eppes wou déi Schnéiflack halt och gutt aus drop ausgesäit. Ja. Wat hu mer nach? Ganz uewen hu mer nach ganz normal Dieren. Déi wäiss? Oder déi donkelblo? Ech denken donkelblo. Ja, ech denken esou maache mer dat. D'Bréifkëscht ka bleiwen. Déi steet jo net direkt um Haus. Kéint mer och blo maachen oder rout. Ja, ech maan se rout. Déi steet jo net direkt beim Haus, dat ass jo net sou schlëmm. Jawohl. Gutt, da gesäit eist Haus nei an hübsch aus muer. Ech soe Merci fir d'Nokucken a wéi gesot, lo no engem klenge Cut gesitt der dann nach, wat mer dann wéi kréien den Dag drop. Bis dann an tschüss. Voilà, an nodeems mer een Dag geschlof hunn an eis Haus by the way lo mega nice fir Chrëschtdag ausgesäit, hu mer och an der Bréifkëscht normalerweis eis DIY fir, oh nach e Bréif vun Mama, hier schneide sech da, ok interessant, nach en Item vun der Mama krut an dann hu mer, genau hei ass d'Bestätegung fir d'Faunapedie, dass mer d'Käferen zesummen hunn, dat kucke mer eis dann direkt un. An och zu deenen, ech maan et lo och am Dag iwweren, oh e Stréckpulli, dat ass cool. Jo, dee gesäit speziell aus, zu mengem Design deen ech grad hunn ass e scho cool. Jo dach dach, ass awer ganz ok. An hei hu mer de Goldcacher, dee crafte mer lo nach. An firwat huelen ech lo am Dag op an net an der Nuecht? Ma ganz einfach well déi Liichtbeemecher tauche réischt ab dem 15 Dezember op. Also ab dann kann ee réischt den Chrëschtdagsschmuck an de Beem fannen fir esou Saachen ze craften. Wéi gutt dass mäi Cacher elo futti geet, well da kënne mer eis direkt de Goldcacher gönnen. Sou, gi mer schnell ran. Ech hunn och scho gekuckt, normalerweis misste mer alles fir e Cacher hunn. Dat dierft alles kee Problem sinn. An jo, ech hunn e Canapé duerch e Bett ersat. Do ass de Goldcacher, ee Goldäerz, ee Cacher. Ma perfekt. Dat ass jo och relativ egal wee Cacher, ne? Jo, einfach nëmmen. Ah nee, mir brauche schonn, ok, mir brauche schonn den normale Cacher. Kucken ech mol, ob ech all Material am Schaf hunn. Also Gold sinn ech mer sécher, hunn ech. Beim Rescht muss ech kucken. Dat brauche mer. Eise brauche mer, do hunn ech déi vu 27. An eis Goldäerz. An da misste mer alles hunn, fir déi zwee Cacheren dann ze craften. Also wéi d'éischt de Wackelcacher, ne? Da muss mer aus dem Wackelcacher en normale Cacher maachen an dee vergëllene mer dann. An dann hu mer normalerweis och nach eng nei Meile, also en neie Stempel an eiser Meilen-App zegutt. A mir kënnen eise Cacher dann och op eise Gold, jo wéi nennt een dat, op eise Goldtresen do setzen. Sou, do ass eise Goldcacher. Kann een normalerweis dann och net ëmfierwen, ne? Souwäit ech weess. Nee, also Gold bleift Gold. Do kann ee lo keen, wat weess ech, Pink Gold Peach oder sou draus man. Ech kann en och eng Kéier ausrüsten. An dee gesäit mega schéin aus. Also an den aneren Deeler hat en zwar de gläichen Design, mee d'Netz war net sou detailräich. Dee gefält mer relativ gutt. Problem ass halt, en notzt och iergendwann of. Jo, an dann ass halt en wertvollt Goldäerz einfach fort. Dofir wäert ech dee Cacher wahrscheinlech net benotzen, also op jiddefalls net de Moment wou e bëssen Goldnot herrscht. Ech hunn nëmmen nach zwee Goldäerzer an ech géif och ganz gär nach dee Roboter bauen. An do ass eis Goldwerkzeugekaart, wou eis nëmmen nach zwee feelen. D'Aangel, déi mer sécher nach kréien, an d'Schëpp, wou mer och kréien, wa mer dem Gulliver weiderhin hëllefen. Jo, ok, dat ass natierlech och e bësse méi kleng ginn, déi Warscheinlechkeet, well en jo och elo zwee verschidde Missiounen kann hunn. Elo kucken ech just kuerz, de Cacher, deen ass ganz baussen, ne? Ech wëll déi nämlech sou unuerdnen, wéi se hei an der Stempelkaart och ugewise ginn. Äh, jo, ganz baussen. Dat heescht, dir kënnt heihinner. Platzieren. Wat? Ah, ab... Nee, hä? Wéi? Ass de, ass dee lo e ganzen Dësch grouss, oder wéi? Oder muss ech en ablegen? Warte mal, wéi ass d'hei? Jo. Ablegen? Hä? Okay, anscheinend kann ech de Cacher net op en Dësch stellen, kann dat sinn? Ah, okay, de Cacher geet net op den Dësch. Okay, ma dann stelle mer en einfach dernieft. Da wäert d'Aangel och op, net op den Dësch goen, well déi halt stinn. Ne, déi leien net sou um Dësch, mee déi stinn do. Jo, okay, da verschwannen déi zwou Blummen do. An da kënnt de Cacher halt dohinner stoen. Dat ass lo absolut kee Problem. Da kënnt d'Aangel halt op déi aner Säit platzieren. Ja, wéi gesot, sou steet en dann och gutt do. Kann ech e vläicht nach... Nee. Okay, jo, da bleift e sou do stoen. D'Aangel kënnt dann dohinner. Alles klar. Ok, dat war et da fir haut. Also, wéi gesot, et huet sech alles ëm de Goldcacher gedréit. Ech soe Merci fir d'Nokucken an da gesi mer eis deemnächst, warscheinlech de 15. Mat engem klenge Stream erëm. Hänkt dovun of, wéi mer elo mat de Videoe virukommen. Bis dann an tschüss!